Teitur komnir í úrslit í annað sinn á 3 ár. Það er stórmerkilegt fyrir ungt stjörnulið. Já, og ég held að það sé rétt hjá mér núna líka að liðið sem vinnur okkur verður alltaf Íslandsmeistari þessi síðustu 3 ár. Við duttum út á móti Snæfell fyrir 3 árum, síðan á móti KR í finals og svo Grindavík í fyrra og við ætlum ekki að láta það gerast 4 sinnum. En frábært að vera komnir í úrslit og þurfi ekki að fara aftur vestur. Snæfellsliðið eldsnöggt missa rimmu. Lita svolítið rimmuna kannski að Jay meiðist, fer hérna tálið í öðrum leiknum eða ekki? Algjörlega, hann er náttúrulega frábær leikmaður og búinn að vera frábær leikmaður í allan vetur og gerði okkur þetta kannski svona auðvelt fyrir og hærði pínulítið hausnum á okkur fannst mér sérstaklega í leiknum í dag. Við á heimavelli komnir yfir og vitandi að þrett var í sprautu hérna fyrir leikinn og bara ekki einu sinni hálfu maður. Og mér fannst það svona, við duttum aðeins niður fannst mér, voru soft og lélegir bara þannig lagað í fyrri hálfleik. En svo kom smá grimd í þetta og eftir það fannst mér þetta ekki vera spurning. Það hefur oft verið talað Justin sem einhvers konar neyðarkall. Verða björgunarsveitin ekki að selja einhvers konar bronsmynd á honum fyrir næsta söfnunarátak sitt? 4 þristar í röð sem eiginlega bara kláruðu þetta. Já, hann er náttúrulega, hann er með svo mikið hjarta og hann er svo óbáslega hugrakkur og náttúrulega við sem erum með honum á hverjum degi þekkjum hann svo vel og ég held að allir séu staðnir upp á bekknum leið og hann tekur skotið þannig í restina, við höfum það mikla trú á honum og hann kom heldur betur inn í leikinn hann og eins og þú segir, kláraði hann bara með þessu stóru skoti. Teitur, Grindavík í úrslitum og það þarf ekki að fjölyrða það hvernig ástir þessara liða fóru í fyrra. Það er heldur betur komið spenna strax fyrir þessu einvígi. Já, það var hörku einvígi í fyrra og svo núna unnum við þá í bikarúrslitum svona, fengum aðeins að kvitta þannig að þetta verður rosaleg rimma. Að mínu mati eru þetta 2 bestu lið landsins, svona sem ég fannst svona áður en úrslitakeppnin byrjaði. Það var kalt mat, en þeir eru samt sem áður voru 3-4 sætum ofar en við og unnið sér en heimavöll verðskuldað og við verðum að vinna út í Grindavík alveg eins og við unnum Snæfell í Stykkishólmi og nú fyrir Súper að vinna stað seinna í kvöld. Það verður spennufalli fyrir svona aðeins að renna manni og þetta verður bara líf og fjör. Teitur, góða stundir í framhaldinu. Takk kærlega.